¿Sabías que los osos polares no son blancos? En realidad, su piel es totalmente negra. Son los únicos osos considerados mamíferos marinos. Pueden nadar durante días sin detenerse para cazar. Su pelo es transparente y hueco. Funciona como fibra óptica para atrapar el calor del sol directamente en su piel oscura. Sin hielo, no hay futuro para ellos. Síguenos para proteger la Tierra.